Жители села Эски-Сарай теперь будут больше знать об Абдурешите Медиеве, видном крымско-татарском общественном деятеле. На улице, названной в его честь, установили информационный баннер. Инициатива принадлежит местным активистам. Mediyev soqağında yaşağan halqımız Mediyev aqqında malümat bilmey. Lâkin bu belli, bizim halqımıznıñ erbabı. Halq oğrunda, Vetan oğrunda küreş yaptı, işler alıp bardı, mektepler açtı, hayriye cemiyet qurdı. Qarasuvbazarda biz muracaat yazdıq, ali daa soqaq adı berilmey. Mına bu soqaq, bu zahvatnıñ başından soqağınıñ adı berilgen edi. На улице Медиева в Эскисарае расположено более 70 домов. Инициативу поддержали местные жители, нашлись спонсоры. Bu adamnı çoq bilmey edim, amma bugün biz, bizge siz bir meraqlı imtian berdiñiz. Sizge çoq sağ oluñız aytmaq isteyim. Abdureşit Mediyev bu qırımtatarlarnıñ eñ büyük simalarından biri. Bu adam halq maarifini yüksek derecege kötergenlerden biri. Böyle adamlarnıñ adlarını bizler bilgen soñ, kelecek nesilge tanıtıp bildirmek boynumıznıñ borcudır. Абдурешит Медиев был депутатом Государственной Думы и городским головой Карасубазара. Издавал газету «Ветан Хадима». За несколько лет его правления в городе были построены электростанция, Дом культуры, проведена сеть водопроводов. Медиев основал благотворительное общество, содействовавшее образованию и открытию новых школ и библиотек. В прошлом году в Карасубазаре был открыт памятник Абдурешиту Медиеву. В этом году, в октябре, общественники планируют провести конференцию, посвященную его памяти.